¿Qué pasa todo el mundo? Yo soy Deni, esto es Deni Dibuja y hoy vamos a dibujar a Hippo de cómo entrenar a tu dragón, que me lo ha pedido Pau, así que vamos a ello. Para este dibujo necesitaremos un lápiz de color y una goma de borrar, aunque podéis dibujar con lo que os dé la gana. Como siempre, vamos a empezar con las formas básicas del personaje. Y para la cara de este personaje, como la mayoría de caras, vamos a empezar con un círculo así para la cabeza y vamos a proceder con líneas para la mandíbula y la barbilla. Una línea aquí y una línea paralela al otro lado. Ahora vamos a hacer las líneas para la barbilla que vendrán hacia adentro y se encontrarán como una V, así y así. ¿Vale? Si os ayuda podéis hacer la línea vertical que va por la mitad antes de hacer la barbilla, así sabéis dónde se encuentra. Y ahora le hacemos una línea horizontal para saber dónde van los ojos, una línea horizontal aquí, donde está la barbilla, que es donde más o menos donde va la boca, y sabremos que la nariz va más o menos por aquí, ¿vale? Hacemos otra línea horizontal también. Entonces los ojos irán por aquí y la nariz por aquí, entonces la oreja sabemos que irá por aquí, ¿vale? Y la otra por aquí, ¿vale? Por ahora solo marcamos y luego ya lo haremos en detalle. Podemos empezar con los ojos, que irá más o menos por aquí. Podemos hacer un circulito, por aquí uno y por aquí otro, ¿vale? Y los ojos tienen una forma como de hexágono y vamos a empezar por aquí. Una línea recta aquí, la línea curva aquí y una línea hacia abajo. Luego vendrá una hacia abajo aquí y aquí podemos marcar un poquito, ¿vale? Pero las que van más marcadas son estas, ¿vale? Cuando marcamos las pestañas de arriba siempre las solemos hacer un poquito más marcadas, ¿vale? Que si os fijáis se ven más las de arriba que las de abajo. Le marcamos más aquí. Lo mismo si queréis hacer una línea diagonal para saber dónde van, aquí hacia abajo y aquí un poquito. Y ahora los ojos le haremos mirando un poquito hacia allá, entonces hacemos la pupila aquí y la otra aquí lo mismo. Luego hacemos un circulito pequeñito en un costado que irá como el brillo de blanco y ahora hacemos la parte oscura, aquí así. ¿Vale? Y del otro lado lo mismo, así. Ahora podemos marcar por afuera, ¿sí? Y por dentro un poquito, ¿vale? Y dejamos ese brillo aquí. Cualquier cosa si lo pintáis se puede borrar y ya está. Ahora que ya tenemos los ojos, vamos a hacer la nariz. Y la nariz, la longitud siempre es de un ojo a otro ojo, bueno, de normal. Así más o menos, solo para guiarnos. Hacemos los orificios nasales, que hacemos así, una formita un poco así, y la otra un poco así también. Ahora ya tenemos, vamos a hacer una marquita aquí, ya sabemos que vendrá por aquí más o menos, y aquí una línea. Si queréis lo borramos un poquito, y aquí simplemente le sombreamos un poquito, ¿vale? Para indicar que está la nariz. Ahora lo que haremos es dibujar la boca. La comisura de los labios siempre es a mitad de ojos. Como está sonriendo vendrá un poquito por aquí y dibujo un poquito, un círculo, un puntito y así. Aquí otro círculo. Y hacia abajo, que es la comisura, y ya el resto lo dibujamos más flojito. Una vez ya tenemos la cara, podemos hacer las orejas. Lo que pasa es que como irá el pelo del personaje no se verá mucho, entonces vamos directamente con las cejas. Las cejas no las tiene ni muy gruesas ni muy finas. No las tiene muy finas porque no es un personaje femenino y tampoco tiene muy gruesas porque tampoco es un personaje
muy viejo o muy masculino. Entonces dibujamos aquí una línea hacia arriba, aquí horizontal y hacia abajo, ¿vale? Luego seguimos y así. Lo podemos pintar. Y la otra lo mismo. Si no sale la forma de las cejas, la forma de los ojos, la boca, cualquier cosa, coger otra hoja, lo dibujáis en grande, que eso ayuda, y luego lo volvéis a intentar dibujar pequeñito en el personaje, que eso ayuda muchísimo. Cuando tengáis un problema, lo lleváis a otro sitio, lo hacéis y lo resolvéis y volvéis aquí. Una vez ya tenemos las cejas, lo que podemos hacer es el pelo del personaje. Voy a poner un poquito primero el cuello, que vendrá por aquí más o menos y por aquí. El cuello de normal, cuando es un personaje de normal, el cuello, si os fijáis en vosotros, vendrá por aquí y por aquí. Si es un personaje muy robusto, vendrá muchísimo, lo exagerarán, vendrá por aquí más o menos el cuello, ¿veis? Y si es un personaje muy delgadito, el cuello lo harán muy pequeñito, ¿vale? El cuello indica bastante cómo es el personaje, si es muy robusto, si es muy delgadito, si es gordo, si es delgado, indica muchísimo. Entonces el cuello aquí, más o menos, como es aún, aquí creo que ya es más que creo que es un adolescente, entonces vendrá por aquí. Y su pelo vendrá por aquí, más o menos. Ahora vamos a empezar con el pelo que le caerá sobre la cara, y tenemos un mechón que viene por aquí. Ahora, para ayudaros, podéis coger una foto del personaje, si queréis. Tiene un mechón por aquí un poquito, y aquí vendrá un mechón grande por aquí. Y por arriba ahora vamos a dibujar un poquito la forma del pelo y luego dibujaremos el pelo. Para guiarnos, primero dibujamos la forma, que vendrá por aquí más o menos, así, algo así, ¿vale? Bla, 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 bla. Y por aquí más pequeñito. Y por aquí espero que se vea en el vídeo, porque lo estoy haciendo flojito, solo para guiarnos. Y por aquí el pelo vendrá por aquí. Y luego lo mismo, aquí abajo ya viene más cerquita del cuello. Ahora que ya tenemos una guía, es más fácil dibujar. Tenemos este mechón. No dibujaremos mechón por mechón, pero es más fácil dibujar. Ahora dibujaremos un pelo por aquí y no por aquí. Por aquí un poquito. Y por aquí dibujamos otro mechón. Y no por aquí. Por aquí. Tiene una trenza en el pelo. Por ahora la vamos a ignorar. Ahora tiene como pelo así. Vamos así. Y del otro lado vamos a hacer un poquito más de lo mismo. Aquí tiene un mechón que vea un poquito rebelde por aquí. Por aquí. Así. Y aquí tiene un poquito de pelo. Vale, ahora vamos a dibujar un poquito los mechones que vienen por aquí. Así. Y van por arriba. Por aquí también podemos dibujar alguno. Así. Nos falta por aquí. Así. Que aquí le viene por aquí. Y así. Así. Ahora aquí ya tenemos más o menos el pelo. Podemos dibujar la oreja que falta por aquí. Solo se verá un cachito. Y por aquí. Y la forma de la cara un poquito. Aquí le vamos a dar un poquito de curva hacia adentro. Aquí tiene la mandíbula redondita. Y también aquí tiene un pequeño redondito. ¿Vale? Entonces vamos a redondear aquí, aquí y aquí. Ahora que ya tenemos el pelo y la cara del personaje, podemos hacer las trenzas. La trenza se puede hacer de varias formas. Yo lo voy a hacer simplemente así. Así más o menos. Así como una bolita y el cachito de pelo así. ¿Vale? Si queréis ver cómo le dibujo así más en grande la trenza, simplemente lo que estoy haciendo es así.
así, así, así. Luego dibujo aquí y el cachito de pelo. Puedes dibujar las trenzas de muchas formas, ¿vale? Así. También. Como queráis. Si miráis en internet, hay un mogollón de formas de hacer trenzas. Yo lo voy a hacer simplemente así. Luego aquí tienen como dos trenzas por aquí. Ahora que ya tenemos la cara del personaje y el pelo, podemos dibujar un poquito la ropa y la armadura que tiene. Vamos a empezar así con una línea curva por aquí. Y para hacer el cuello vamos a hacer un óvalo que envuelva el cuello, ya que sería lo que pasa con el cuello de la camiseta, que envuelve el cuello. Viene por aquí, aquí tendrá una apertura. Esta línea en realidad no existe, ¿vale? Era solo para guiarnos. Vamos a borrarla. Tiene una línea por aquí, la apertura, seguimos con esta de aquí y aquí. Y el cuello por aquí, ¿vale? Lo podemos pintar más de oscuro, ¿vale? Como la camiseta sigue, y hacemos así y así, porque sigue por aquí arriba la camiseta, su dibujo de camiseta. Ahora podemos hacer el hombro, ¿verdad? Más o menos por aquí y por aquí, por aquí y por aquí, como no es un personaje muy musculoso. Y ahora le metemos la armadura, que será más o menos. ¿Vale? Y del otro lado tiene más o menos lo mismo. Vamos a dibujar la guía, así. Tiene una hebilla aquí. Que viene hacia aquí, hacia aquí. Que es cuando se une con la ropa. Y luego por aquí tiene ya otros detalles. Tiene como así. O sea, ya si vais a seguir dibujando, yo lo voy a dejar por aquí, ¿vale? Tiene un dibujo, no me acuerdo qué tiene aquí. Voy a hacer solo un circulito. Y aquí tienen los detalles. Vamos a hacer así. Y aquí los metales. Y del otro lado tiene un poquito así. Así. Y la armadura. Por aquí también tiene un detalle de la camiseta. Y ahora, una vez lo tenemos, lo único que nos falta es repasarlo con rotulador, con lápiz, con lo que os dé la gana. Yo lo voy a repasar con lápiz, pero podéis dibujar con lo que queráis. Y ya lo tendríamos, lo único que nos falta es dejar nuestra firma por aquí. Espero que os haya gustado. Si os ha gustado, dejarme un like, suscribiros que me ayudáis un montón y compartir el canal con vuestros amigos. Decidme en los comentarios a qué personaje queréis que dibuje en el próximo vídeo y nos vemos en el próximo dibujo.